Salut, Frédéric Méo, qualification des Battle of Normandie, la team Lightning Wolf. Allez, voilà. let's go. Je vais prendre. Allez. Non, plutôt l'en est. Alors attends, vas-y, mets-toi là. Donc là, ça commence ici à 0. Hop. 2,55 m. 2,50 m. Et 2,50 m. Parfait. Hop. Barre de 20. 10 kg. Barre à 40. Rameur 0. Watch. Alors attends. Tu me dis. Je l'ai programmé. Ah, mais c'est des cours en interne. Donc fais exit. Alors attends. Ah bah pardon. Oh t'inquiète. Vas-y, c'est pour ça que je continuais pas. T'inquiète. Ah, c'est bon. C'est moi qui te donne le timing. Donc 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Tu fais le vote avec nous là? Bon, il faut les essais. Bon, on va tranquille. Par contre, tu vas s'appeler des respirations, je crois. Ouais, c'est ça. Les points de pied. Ouais, j'ai été là. Moi j'étais en fondation au Brésil. Allez. T'es à 45 secondes. Il te reste 30 secondes. « 15 secondes. 5, 4, 3, 2, 1, go! On pense à une autre fois? Ah, échec. Et on regarde si ça te plaît. Ça aurait été cool de finir. Oui, là, t'as ça. Juste les... Ça en fait une fois. On va, parce qu'on n'aura pas le temps d'être prêt. Allez. Ouais, pas à 0. Non, non. « 30 secondes. 15 secondes. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
1. 2. 3. 4. 5. Allez, 2 sessions. 30 secondes. Dix, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go. Ouais. 1. 2. 3. 4. 5. Allez. T'as 2 minutes de repos après là. Tu tires. Il te reste 45 secondes. « 20 secondes. Allez. 15 secondes. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ouais, bien. 2 minutes de repos là. T'as jusqu'à 8. Allez, respire bien. Ça va être facile pour toi là. Une 20. Ouais. Allez, 24 pull-up. Hein. 24 pull-up. 13. 40 secondes. Ouais. Il te reste 20 secondes. 15 secondes. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go. Allez. 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 et 24. C'est bien ça. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Allez, pace. 2, 4, 6, 8. Allez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ouais, s'il te plaît. Allez Fred, courage. 2, 4, 6, 8. Allez, dernier tour. Jusqu'à 10, 15. Jusqu'à 14. Allez, garde le même rythme là. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Allez Fred. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 et 8. T'es à 11-15 là. Allez, Anki, t'es 24 là. Après, t'as du repos. « 11-30. Allez Fred. Après t'as un peu de repos là. Allez. Prends ta barre là. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ah, t'es bien là. « 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Allez. 12-15 là. 12-15 là. Ouais. Allez, il t'en reste 9 là. Allez. Tu finis avant 13 là. Allez. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Allez, encore 2 là. Allez, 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 prends ta barre là. 23 et 24. Ouais, bien. T'es à 12,45. Ça va ou quoi? Ouais, c'est bon. Il va te rester 1 minute avant d'attaquer 4 minutes pour trouver ton 1RM. Ok?
T'as assuré. 50 secondes encore avant d'attaquer ton RM. « 10 secondes avant d'arriver à 14. Après, t'as 4 minutes. T'es dans les 4 là. T'es à 14-30. Il va te rester jusqu'à 18 là. Donc 3 minutes 30 encore. Allez, assure ta première barre là. Allez. Ah ouais, après que la fatigue, c'est pas la même. Tu veux mettre combien? 100, je vais assurer. Allez. Allez, fort. Ouais, bien. Il va te rester 2 minutes 30. T'as encore 2 minutes 10. Deux minutes. Allez Fred, fort. Allez, arrache-toi là. Allez. Ouais, bien. Top. Il va te rester 1 minute 30. Mets-les à l'intérieur, si tu peux. Charge le dessin, s'il te plaît, à l'intérieur. Il te reste 1:15. Allez, prends le temps, ce sera ta dernière barre là. Il te reste 40 secondes là. Allez Fred, énerve-toi là. C'est la dernière là, allez. Allez, tu la remontes là, allez. Allez, respire bien. Allez, fort. Ouais, bien. C'est propre. C'est bien mon gars. Hein? Finito ou quoi? Ouais. Ouais. Et un truc que je comprends pas depuis le début, vous avez tous fait ça. Pourquoi personne se met sur le plancher? Je sais pas.
Moi, on était tous en travers. Moi, en fait, sur le plancher, j'aime pas ça. 2-5. Je sais que ça facilite, mais Barre de 20. Ah oui. j'ai. Avec les appuis, j'ai 5 kilos. Bah, c'est stable, justement. Ouais, justement. 20 kilos. Je suis un peu. Et 20 kilos. Je pense que je suis à moitié psycho avec ça aussi. Pour une barre à 115.